Assalamualaikum, Cing Coach. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ah, balik lagi ke tempatnya si Incing, Coach dah. Tadi nggak bisa lewat punya gua. Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Ya. Ah. Lo nggak lihat nih gua cakep banget begini sore ini? Nah, tumben-tumbenan begitu, Pok. Kenapa tuh? Tuh. Hah? Lagi masa Covid nih. Nih. Ya, lo ngeri banget nih Covid. Hah? Iya, biar kata cakep gak nih masker? Ada begini Cakep. nih. Ini kayak anak ABG. Anak ABG. Ya elah. Iya. Ini endorsan, Ci. Ini di mana? Hah? Endorsan dari Ah, mana? ah. Iya tuh dapat macem-macem no. Dapat starter kit. Kita sapa dulu kali teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya, Ci. Salam, ada Kang Rauf. Kang Rauf, assalamualaikum Kang Rauf. Oh. Ada foto itu Wah, Yatmi cakep tuh katanya aneh pakai masker no. Tapi Cakep, ngomongnya ya. Kagak enak banget, Cing. Ini begini. Kenapa? Aneh dengar suara aneh diri kagak enak. Kita buka aja ya. Yang penting pokoknya Buka cakep aja, deh nih. Ganjenan Sama Mbak bang. Yuna Godia nih. Iya nih klien aneh. Ah. Tuh, dapat Emang tuh starter punya kit siapa? cakep banget. Punya siapa itu? Punya siapa? Ini punyanya Mbak Ina Godia namanya, Godia Health. Dia tuh health online. Nah, bisa aja cek di Ina Godia dan nih dapat dua aneh. Putih sama hitam Dapat dua. Cakep banget dah. Tapi kita buka ya karena ya Cing kagak enak aneh nih. Iya. Bengap. Ya. Alhamdulillah. Ah, kayak anak perawan. Cakepan mana, Kang? Ini gue pakai masker apa kagak? Iya, ada yang ngelambai tangan tuh. Ada Adam Luhur, teman saya di Al Azhar. Assalamualaikum. Ya, assalamualaikum Kang Adam. Ya, Poreni. Yeah. Biasanya punya pantun loh. Iya, aneh lupa pantunnya. Lah, sebegitu tanpa pantun lupa, ah? Iya, catatannya lupa, aneh kagak buka. Jadi dari Cingkot. Aneh cuman ingetnya ini satu, makan nasi sama yuyu, siu gitu doang. Makan nasi pakai yu. Iyo. Lah. Makan nasi pakai lauknya yu, puyu gitu. Puyu. Jadi siu gitu doang ingetnya gua. Itu. Makan nasi pakai yuyu. Puyu, Ya, puyu, masa kagak tahu puyu? Susah amat. Amat. Kagak tahu puyu. Susah amat. Puyu. Iya, Poreni. Sehat, Iya. Poreni. Sehat. Alhamdulillah, udah seminggu aja ya, Cing ya. Sehat. Kagak. Alhamdulillah. Sehat, Kagak Bapak. kerasa ya? Hah? Alhamdulillah. Kagak Rasa kerasa baru seminggu. kemarin kita ngobrol-ngobrol di Lenong Betawi. Sekarang Iya, ya Allah. Iya, alhamdulillah. Terasa cepet banget ya hidup ya. Iya. Sama hanya kalau kita megang duit, kita megang duit dong, itu cepet habisnya. Iya. Kan encing, gua mau kagak. Gua mirip. Kagak ya. Taruh dompet ke bank, itu awet. Taruh duit cepet, itu cepet habisnya. Iya, benar. Gimana tuh ya? Taruh duit cepet di dompet, itu awet sampai minggu. Ah, Taruh duit iya. cepet di dompet, cepet banget sehari habis. Makanya, Mbak. Cing, kalau dulu nih ya, aneh ya. Kalau dulu katanya pernah kata orang pinter, ya lah kurang pinter dulu, zaman dulu ya kita katanya begini nih, ntar kalau punya duit 2.000 perak, taruh di dompet tuh, itu jadi inian, jadi apa namanya, jimat katanya gitu. Oh, jimat. Jangan diapa-apain nih kalau duit dimasukin di dalam amplop gitu ya. Masukin amplop warna hijau, amplop warna hijau masukin taruh di paling kecil tuh jimat. Nggak, kalau itu kagak di apa namanya jajanin, nggak bakalan habis duit katanya gitu. Nah pikir-pikir, iya ya, emang nggak bakalan habis Cing duit aneh. Nggak ada 2.000 itu. Di dompet kan ada 2.000. Jadi bukan jimat, aneh dibohongin. Aduh, Bohongin ya. Itu orang pintar banget dah, iya. Emang kalau orang dulu tuh megang duit pinter-pinter banget. Ya. Punya duit secuil diawet-awetin. Kita sekarang pegang duit berapa aja cepet habisnya. Iya. Kita sapa dulu deh. Ada Bu Tari yang punya bakso sederhana Cibinong nih, Cing. Bas. Sohib aneh dah kalau ke sono enak Gua dah. perlu mampir nih ke Cibinong. Iya, kudu mampir ntar kita ke sono ya. Semalam Kapan-kapan Cibinong, kita Pok. lenong di sono. Semalam gua ke Cibinong Apa? semalam. Lah, kagak ngabar-ngabarin. Kagak ngabar-ngabarin. Acara khusus, acara khusus. Oh ya, secara khusus. Iya. Kita juga kemarin punya acara khusus, Cibinong gitu. Nah. Ambil laki lo ya. Kabarnya, Cing? Alhamdulillah sehat semua, sehat. Gue. Masa sama laki ke tetangga, sama laki gua. Iya. Eh, Pok, kita selama 1 jam ke depan kita banyak yang kita obrolin nih, ya. Yang pertama kita akan review tuh, review yang kemarin-kemarin, yang 2 minggu kemarin. Minggu pertama, minggu kedua. Masih ingat Kan? Kagak? Ya. Kita kayak, kalau gue ingatnya cuma satu, Pok. Pos 1, pos 2, pos 3, pos 4. 10, 20, 30, 40. Iya. Gue ingat tuh. Cakep, cakep. Karena kita yang Mudah-mudahan praktekin minggu tuh. Kedua udah dilakuin tuh. Yang minggu kedua apaan, Bu? Misahin ya. Gua kan misahin. Misahin. Kan udah dapet tuh, ya kan, duit duit putih ya, kita ngomongin duit putih ya kemarin ya. Duit laba ya. Gitu. Kalau urusan urusan tuh duit laba ntar cukup apa kagak, hari ini udah kita omongin gitu. Kalau kagak cukup bagaimana, terus gimana caranya biar cukup gitu, Cing. Hari ini ceritanya ngomongnya gitu, Cing. Gitu ya. Berarti hari ini kita ngomongin yang spesial ya. Iya. Selama kurang Eh, Cing, lebih. tar dulu. Hah? Sejam. Kenapa? Cing, gimana kabarnya tapi, Cing? Hari-hari semingguan ngapain? Wah, Ada inian coaching apa kagak gitu? Alhamdulillah sibuk. Bos, sibuk apaan? Sibuk. Ya biasa dah yang namanya masa-masa WFH ya, WFH ya. WFH, iya. Iya. Work from home tuh kan baru tumben istilahnya. Tapi gue udah lama work from home. Udah hampir 4 sampai 3 4 tahun yang lalu sudah mulai kerja di Jadi rumah. kagak ada beda dong, Cing. Kagak ada beda ya? Eh, nggak ada Sama bedanya. aja ya. Sama aja, iya. Yang bedain Tapi kita emang nggak enak keluar ya, Cing, ya? kemana-mana, gitu. Tapi enak ya, Cing, kita pakai online ya, Cing, ya. Ini kayak aneh nih, cakepnya cuma di atas doang nih, Cing. Cakepnya cuma di atas doang. Di bawahnya mah pakainya daster-daster aja. Gitu dah. Enak Bagus banget sarungan, gitu. Sarungan. Nah, iya, makanya. Enak lah gitu ya. Kagak pakai tebel ya nggak, Cing, ya? Nggak perlu dandan-dandan ya kan kalau begini enak banget dah. Gitu. Cakep emang. Namanya new normal. Wah, enak. New normal. Kelamaan jadi bego dah ya. Ya, oke, Cing. Kita janji nih sama teman-teman kita. Hari ini kita mau ngomongin bagaimana nentuin gaji yang punya bisnis. Kita kan ngomongin dari kemarin yang punya bisnis ya kita ya, UKM. Kita biar kata begini bos, ya nggak? Iya. Bos, bos, ya kan, bos buat bisnis kita sendiri gitu. Gitu, Cing. Hari ini kita mau ngomongin itu ceritanya. Pok, kata Bagaimana? orang dulu, hati-hati makan gaji, Pok. Kolesterol. Hah? Gaji sapi, gaji Gaji sapi, sapi. Gaji sapi. Ya lah, gaji sapi Kebanyakan itu makan mah. Kolesterol, kan gitu. Tapi orang bisa ngolah gaji babak belur, Pok. Apalagi orang yang punya bisnis, dia harus paham tuh bagaimana dia bisa nentuin bisnisnya, gajinya. Nah, itu dia kenapa Cerita, ini Pok. ntar kita bahas. Cerita nih, Kita cerita bahas. nih. 4 bulan yang lalu kurang lebih ya, gua dampingi beberapa pengusaha air minum. Paham kan? Air minum. Yang mana? Ya, Air minum. paham. Iya, yang warna Tahu biru. Iya. Yang belum sponsor. Iya, oke, Belum sponsor sama kita. Nah, dia punya bisnis sehari itu bisa 300 galon kok. 300 galon sehari. Cakep. Bayangkan seberapa sebulan? Iya. Yang gue heran, dia nggak tahu tuh berapa untungnya. Nah, itu yang kita bicarain kemarin ya. Sama Yang gue heran, gue tanya, Percis. Nah, duit kemana? Gue nggak tahu gitu. Padahal itu galon muternya kenceng banget. Nah, makanya 300 per hari. Hah? Gila, kalau diangkut Dikali sendiri lumayan tuh. Kali dua, 3 ribuan. Untungnya Gila dia. ya. Itu duit tuh. Duit Itu semua duit, tuh, Cing. Duit semua nggak campur daun. Kan kirain Nggak ada campur sisanya. daun. Ada sisanya. Pas saya bantuin ya, kita bantuin, yuk kok kita itu ulang deh. Tanya, "Bu, berapa mau digaji, Bu?" Ah, kaget dia. "Kok digaji, kan bisnis gue?" "Iya, bisnisnya Ibu, tapi berapa Ibu mau digaji oleh bisnisnya Ibu?" Bingung ya, jawab. Teka-teki udah tuh jadinya. Bingung Bisnis dah. teka-teki. Iya. Setelah kurang lebih hampir 5 tahun dia punya jalan bisnis, nggak pernah digaji oleh bisnisnya. Gue bilang, "Bu, Tuh, tuh. Punya karyawan?" "Punya." "Berapa gajinya?" "Ya UMR lah." "Terus Ibu, ini berapa?" "Enggak lah, kan gue yang punya bisnis." "Iya, tapi kan waktunya Ibu kan harus dihargain." Dia mikir, "Iya juga ya. Terus berapa yang gue hargain?" "Ya lu maunya berapa?" Kan gitu. Iya, benar. Bingung aja. Gak usah bingung. Aja angkanya berapa. Hitung-hitungan. Tulis 10 juta. Cakep. Wah, cakep banget 10 juta. Yuk kita hitung yuk berapa. Kira-kira kalau kita hitung gajinya 10 juta jadi berapa tuh dia? Ada apa namanya? Omsetnya dia. Aduh ya, banyak, susah banget ya. Artinya nggak gampang kita nentuin gaji buat diri sendiri, tetapi kalau kita tahu caranya itu gampang. Nah, hari ini akan ngajarin tuh bagaimana Gampangnya. Owner itu nentuin gajinya. Itu ya, Pak, ya? Iya. Nah, Iya, kira-kira insya Allah. Ada di pos mana? Apa di pos satpam atau di pos hansip? Kan gitu loh. Pos ronda. Pos ronda. Ada bedanya, Po. Ada bedanya. Kalau pos Apa itu? Ronda, dia muter-muter, Po. Ya, muter-muter tiap setengah jam. Muter-muter bisa. Nah, kalau pos satpam, dia nongkrong baik dia. Dia masuknya ke Iya. kos dia. Iya. Caelah, pikos-pikos laganya dah. Pakai ngomong pikos, bye-bye tuh bibir, kesamber balik oter, ketinggian ngomongnya. Jadi ada pos ronda sama pos satpam. Pos ronda itu muter-muter dia, karena emang kerjaan muter-muter. Muter-muter doang. Nah, Wah, 40 juta doang. Dongkrok aja tuh. Pagi sampai malam dia Nongkrong doang. Iya dah. Ada TV-nya, ada AC-nya, ada dispensernya, tinggal minum, tinggal klek minum. Kalau pos ronda, ada apa-apaannya, kosong dia kosong, maka dikeliling. Bisa. Keliling ini muter-muter. Ibaratnya gitu, kalau kalau hitungannya variable cost ya pos ronda dah hitungannya, muter-muter gitu. Gitu dah. Eh, Gitu, coba lihat Cing. Emang itu kan gitu. 40 juta. Nih kalau 4 kan kemarin udah PR ya 40 juta. Iya dah. Nah, entur. Tuh katanya noh, buru napa? Kata gitu. Eh, lama buru-buru amat emang kenapa? Oh, Belanda masih jauh, Bang. Gitu. Iya, ah. Ini tadi ada Mpok Yuli nih. Ini Mpok Yuli itu tadi yang masuk, Mpok Yuli Toska. Dia mau ngasih kita, Cing. Dia sponsor nih. Ya, sponsor di acara gaya banget nih. Lenong Bisnis sudah dapat sponsor. Ntar nih teman-teman yang join bisa dapat namanya tote bag, ya elah tote bag, tas. Tapi tasnya gayanya ada gambar ondel-ondel, Cing. Tetap aja gaya Betawi. Ada dua. Ntar di akhir kita kasih tahu pertanyaannya apaan aja gitu ya. Itu tote bag, apa tote bag? Tote bag, tote bag. Tote bag. Nah, Tote bag. Tote Iya, bag. gitu. Tas jinjing maksudnya. Tas jinjing, tas cangklong gitu. Ya. Gitu dah, gitu. Itu buat siapa itu? Buat kita. Buat siapa aja, ntar yang bisa jawab pertanyaan kita, ntar dia kita kasih pertanyaan, nanti di IGTV jawabnya siapa yang paling cepat, paling bener, itu kita ambil. Oke, cakep. Dua, gitu ya. Ini terakhir ya, terakhir ya. Untuk berapa orang nih, Bo? Dua orang. Dua aja ya, cukup ya. Lu ya, gue ya. Dulu cukup. Lu gue. Iya, ya, lu gue. Iya dah. Oke deh, Pok. Kita langsung aja deh ke materi langsung, ya sore hari ini. Iya. Jadi begini, Cing. Kenapa kita obrolin hari ini? Di kita nih ya, kita balik lagi nih ke yang lalu. Kadang-kadang kita, bukan kadang-kadang, yang seringan nih kita nih, apa kalau kita punya bisnis, apalagi bisnis UKM, kita balik lagi ke UKM. Kita nggak tahu tuh, itu kita bisnis itu tujuannya ngapain, ya kan? Awalnya nih. Pertanyaannya, Cing, kalau kita berbisnis, kita mau ngapain sih, Cing? Ujung-ujungnya mau dapat apaan? Kita selalu nanya begitu ya. Ya. Dapat fulus, ya nggak, Cing? Dapat duit, ya kan? Doku, doku, doku. Doku, doku, ya kan? Ya. Cuman lucunya nih, kita ini orang UKM nih nggak pernah dapat, nggak pernah ngitung berapa fulus yang kita bisa masuk gitu ya. Dapat berapa gitu loh, gajinya mana? Tahu-taunya begitu udah nyemplung ke UKM 5 tahun, 10 tahun, yang ada kenapa gue nombokin mulu ya, dapat gaji kagak gitu. Jadi nombokin mulu. Nah, ini dia. Nah, yang kemarin gue cerita tuh di episode lalu, ada yang udah beberapa orang yang kita dampingin 7 tahun dia kagak tahu tuh iniannya, apa namanya, berapa yang harus dia dapetin tuh di bisnisnya. Jadi akhirnya muter-muter doang gitu. Nah, kan kesian nih ya. Terus aneh biasanya tanya begini nih. Iya kan setiap tahun kan kita ada target nih, Cing. Ya nggak? Ini teman-teman UK, teman-teman semuanya nih, aneh tanya nih penonton. Kan kita kan gaya-gaya nih, kita kan pengusaha. Setiap akhir tahun kan kita ada rapat ya kan, rapat akhir tahun. Yang kita tentuin apaan sih, Cing? Pasti target kan, target tahun depan. Nih, bener ya? Target tahun depan. Pertanyaannya nih, Cing. Kita tuh nentuin target biasanya umumnya dari mana? Gitu ya. Dari mana biasanya, Cing, kalau kita biasanya nentuin target, Cing? Bagaimana cara nentuin target tahun depan? Biasanya bagaimana? Kalau Encing mah bagaimana, kalau Encing? Ya kalau saya spot target, saya lihat penjualannya kok. Penjualan, lihat penjualan tahun ini ya kan ya. Terus habis itu tahun depan diapain tuh penjualan? Iya, versus tahun lalu. Kan sekarang tahun 2020. Kita lihat tuh 2019 berapa angkanya. Kalau angkanya kan 100% sampai tambah 10% dah, tambah 20%. Gitu kan ya. Itu rata-rata begitu tuh. Ya. Nah, itu Cing. Jadi kita rata-rata tuh kan begitu tuh udah nambahin misalnya tahun depan kita naikin dah 10%. Atau enggak 20%, nah itu. Kalau abis itu aneh pikir-pikir, aneh dulu begitu ya selama ini. Itu kita kirologi tuh, Cing. Pakai ilmu kirologi itu. Kira-kira lu kira-kira kiro-kiro maksudnya di kiro-kiro, kira-kira doang nambah 10%, kamu nambah 20% gitu. Jadi itu begitu tuh. Soalnya begini nih, contoh nih kayak kemarin contoh ya. Aneh tanya, kayak tadi yang kemarin dapatnya berapa omset? 7 juta gitu kan. Omset 7 juta. Iya, terus tahun ini ditambahin berapa? Udah ditambahin 20%, Bu. 20% dari 7 juta berapa, Cing? 1,4. Ya enggak? 1,4 juta. Jadi akhirnya targetnya 8,4 juta kan gitu ya tahun-tahun ini. Tahun berikutnya. Terus 8,4 juta kagak bisa juga menuhin kebutuhan, Set. Kita tanya, nyampe nggak tuh Pak 8,4 juta buat kebutuhan Bapak? Kagak juga, banyak banget utangnya. Lah, begitu kita dicek, kagak ngertinya, Bapak butuhnya emang berapa? 15 juta sebulan. Lah, omset 8,4 ditambahin lagi 10% juga kagak nyangkut tuh 15 juta. Gitu. Jadi itu kita itu sekarang kita kudu cerdas. Ya. Iya, begitu jadi. Jadi caranya, Coach. Kalau kata orang baju dengdek kok. Dengdek. Iya. Sebelah. Sebelah. Iya, baju dengdek kayak baju. Iya. Karena kita pikir ya kan biasanya kan begitu ya, nambah 10% dah, nambah 20% dah gitu ya, udah cukup dah 20%, kesianan di tim ntar keberatan gitu ya. Padahal mah bukan begitu, Cing. Belum tentu juga kita itu. Lah kita butuhnya berapa gajinya? Gitu. Ya, berapa dulu gajinya, kita berapa duit gitu. Jadi kita ngitung dulu, Cing. Kita maunya digaji berapa? Tadi tuh Kang Rob udah tahu tuh 40 juta kan gitu. Nah, gimana caranya tuh laba, ya kan, keuntungan kita bisa nyampe 40 juta biar kita mampu begitu, Cing. Nah, itu caranya jadinya begitu. Kita pakai contoh ya, biar gampang. Oh, contoh. Contoh nih. Misalnya aneh jualan, aneh yang paling gampang aneh jualan ayam bakar soalnya, atau enggak jualan kuliner ya. Kuliner tuh paling gampang, kuliner tuh paling enak tuh kita udah step pertama adalah ngitung dulu laba VS biaya. Ya, episode minggu lalu ya. Jadi labanya sama biaya 50%, 50%. Benar ya? 50 50. Jadi kalau kuliner tuh enak tuh. Jadi 50% biaya, 50% udah dapet untung. Kan gitu ya. Jadi kalau kita dapat duit sebulan sejuta, Cing. Berarti duit yang bisa kita pakai berapa? 50%-nya. Gope. Itu yang boleh kita pakai buat gaji kita. Ya, betul ya? Nah, yang gope lagi buat modal biar kagak kegerus kan, kagak boleh dipakai sama kita. Ya kan? Gitu ya. Udah nih, kita udah tahu step pertama adalah tahu prosentase Biayanya berapa, keuntungan berapa. Itu dulu nih, ya kan? Berarti masuknya 50. Ke HPP ya? Enggak? Iya, masuknya modal ya. Masuknya Modal ya. Modalin semua. Iya. Oke. Oke. Terus udah gitu apa namanya? 50 50, terus kita lihat nih omset kita berapa duit. Ya kan? Omsetnya totalnya 10 juta, Cing. Nah, omset 10 juta, ya kan? Nah, kalau tadi 50% keuntungannya, yang boleh gaji buat gaji kita tuh kan keuntungan ya. Ya kan? Duit putih, ya kan? Nah, kalau 50%, kalau kita omset 10 juta berarti berapa, Cing? Gaji Goceng, kita goceng. 5 5 juta. Juta. Enggak? Ya. Iya. 5 juta. Nah, tuh tanya sama diri, sama kita, cukup kagak tuh keluarga 5 juta? Totalnya nggak cukup tadi. Berapa duit tadi cukupnya? Cukupnya 15 juta. Juta. Kan ternyata pas udah dihitung si keluarga ini, keluarga kita butuhnya 15 juta. Masya Allah. Kan gitu, Cing. Sedangkan tadi dapetnya cuman, karena omsetnya cuma 10 juta, 10. Dapetnya cuma 5 juta. Goceng ya. Makanya dia kekurangannya ngambil tuh duit modal, dia ambil. Masih kurang lagi, dia ngutang. Kan gitu ya. Karena setiap bulan 15 juta dia butuhnya. Pas habis kita hitung gitu. Nah, kalau seandainya, Cing, kita butuhnya 15 juta, kan gitu ya. Terus itu 50%. Berarti 100%-nya kudu berapa, Cing? Target kita, Cing? 30. Kali dua kan? 30 juta. Lah, selama ini dia berapa tadi? Cuma dapat berapa? 10. Lah, makanya itu yang bikin kurang, Cing. Gitu. Jadi Nah, targetnya gaji ketinggian, kok gajinya kegedean atau targetnya kurang? Nah, kalau kita lihat dari tadi kasusnya, kan berarti kurang tuh. Iya nggak? Dia kan butuhnya 15 juta sebulan. Tapi realitanya, lah realita. Realitanya dia cuma dapat 5 juta, Cing. Keadaannya begitu dah ya. Keadaannya begitu ya. Sekarang paling cepat mana nih? Kita mau ngejar target, ya kan? Berarti targetnya berapa tuh? 30 juta kan? Bulan depan kudu dapat 30 juta. Gimana cara tuh? Itu baru kita marketingnya kejar. Gitu ya. Supaya dapat omset 30 juta, setengahnya cukup dah buat kita. Masalahnya tuh cepet nggak tuh bisa sampai 30 juta dari 10 juta? Begitu. Nah. Jadi strateginya satu, naikin omset, ya nggak, Cing? Bener nggak? Kejar. Kejar sampai 30 juta. Atau yang kedua ya hidup sesuai dengan 5 juta. Turunin gaya hidupnya. Cuman itu, Cing. Gitu. Naik ke sebelah kiri Begitu, atau Cing. Turunin sebelah kanan. Iya, jadi berarti kita udah tahu nih, nentuin target itu, nentuin gaji kita itu, ya kita yang nentuin dari awal. Karena kita itu istilahnya bisnis itu buat keperluan kita, ya kan? Buat kita, makanya kita apa, kita ngitung dulu perlunya berapa. Nah, bener nih, Pak, modal kerjanya dulu tadi, makanya modalnya 50% tadi contohnya. Jadi kita udah hitung dulu tuh prosentasenya. Nah, contoh lagi nih, ada kasus lagi. Jadi ada usaha kaos. Iya. Abis Banyak. dihitung-hitung nih modal nih. Ya, banyak banget yang kayak gitu. Banyak, banyak banget. Kaos nih, kita hitung nih modalnya. Modal-modalnya ya, kita udah hitung modalnya nih, kita hitung modalnya ceritanya 75% modal semua tuh. 25% untung. Ya, seperempat untungnya ya, seperempat, seperempatnya. Nah, terus dia punya omset, punya pendapatan 10 juta, Cing. 10 juta, Cing. Berarti kalau kita lihat tadi prosentase, ya, kan itu kan berarti kan ininya, duit putihnya, duit yang bisa kita ambil cuman seperempatnya ya, dari 10 juta ya, 25%. Berapa duit tuh? 2,5. 2,5, 2,5 juta. Nah, udah tuh, udah dapet tuh angkanya. Yang boleh kita pakai cuma 2,5 juta nih, Pak. Lah, katanya dikit amat, Bu. Lah, terus emang Bapak butuhnya berapa? Kan gitu ya. Saya gak tahu, Bu. Lah, dihitung. Istri Bapak tanya. Akhirnya istri dipanggil, sini sini. Hitung dulu, hitung. Coba setiap bulan butuh berapa nih SPP anak, begitu, begitu, begitu. Kan? Udah tuh. Akhirnya dihitung-hitung, tau-taunya butuhnya 10 juta, Ci. Butuhnya 10 juta dia. Lah kalau misalnya dia butuh 10 juta, itu seperempatnya berarti targetnya kudu berapa dia bulan depan, Cing? Biar dia bisa itu. Kan dikali 4, seperempat, ya kan cuma 25%. Jadi dia kudu 10 juta kali 4 gitu, kali 4 kali. Jadi 100 juta, Cing. 40 juta, maaf. Nah, kalau ngeliat kasusnya, Gitu. Kalau ngeliat kasusnya itu, dia menurunkan biaya hidupnya atau dia menaikkan omsetnya. Tergantung dia, dah. Ya. Maksudnya, Tergantung dia. Mana yang paling gampang menurut Kak ini, nurunin dia punya biaya hidup atau dia naikin omsetnya? Pengalaman aneh ya, pengalaman aneh di pribadi maupun dampingin, ya kan? Iya. Jadi kita lihat dulu nih, kalau jeglek banget kayak tadi, dia biasa dapat 10 juta, tahu-taunya targetnya kalau dia butuhnya 10 juta per bulan dan itu cuma 25%, dia kudu sampai 40 juta, Cing. Dalam sebulan bisa nggak tuh dari 10 juta ke 40 juta? Kan gitu tuh. Ya, Cing. Kalau menurut pengalaman aneh sih yang aneh lakukan waktu itu supaya ntar tetap dapet ya, kita kan mau marketingin ya. Ya kita turunin dulu udah gaya hidup. Sampai akhirnya gimana caranya supaya bisa paling tidak itu dulu, apa namanya, bisa hidup di 2,5. Kalau kagak bisa ya terpaksa di modal kita ambil dulu, turun dulu sama sambil ngejar. Gitu, Ci. Ini karena dari awal bisnis kita kagak ngitung dari awal. Jadi kita tenang-tenang, dianggap 10 juta itu duit kita semua, kan gitu kan. Kan gitu kan ya. Jadinya Iya. tau-taunya 10 juta itu ada duit modal di situ. Gitu, Cing, jadinya. Jadi kudu ngitung-ngitung. Ini memang istilahnya udah level kita nentuin gaji ini, Cing. Itu istilahnya udah pakai hitung-hitungan ya. Kalau aneh biasanya udah pakai papan tulis gitu. Terus kita ngitung. Ntar kita ada sih trainingnya kalau mau, di online juga ada. Ntar Oh, ada trainingnya. Pinter banget loh kok. Hah? Iya, Bisa dong. banget Kan kudu loh. dicek, kan kudu dicek dulu tuh berapa marginnya tuh. Tuh Bang Hasar tuh berapa marginnya, benar kita cek dulu marginnya kita berapa tadi. 25%, 50%, 30% gitu ya. Kalau seandainya margin kita 30%, nah, terus kita hitung deh tuh sebulan kita butuh berapa tuh gaji? 10 juta. Nah, berarti targetnya berapa bisnis kita? Kalau marginnya 30%, lah kali 3. Berarti 30 juta. Kok gini, Po, ya. Gitu. Nih, Po. Andai kata nih, misalkan gua tuh pernah bekerja. Pernah kerja. Pernah kenapa? Pernah kerja kan, gaji gue misalkan 10 juta lah. Nah, kebutuhan gua memang segitu juta. Misalkan begitu. 10 juta, iya. Ya, bulan tuh 10 juta. Yang gue mau bisnis nih. Bisnis. Nah, baru mau jalan nih. Kira-kira berapa itu angkanya? Apakah tetap gaji 10 juta? Gaji gua waktu itu masih kerja, atau gua turunin? Nah, ini bagus nih, Cing. Tanyaannya, Cing. Ini banyak banget nih kalau kita ngajar orang-orang Karena yang gini. pensiun. Kan orang pensiun bisa kan dapat duit tiap bulan tuh ngalir aja tuh. Iya, benar. Ini, tinggal makan, tinggal ini, tinggal bulan ada. Udah siap dia pensiun, kemudian bikin usaha, dia pengen berharap bahwa gaji dia dari usahanya Dari sama. bisnis. Dia Sama. Iya, Gitu. benar. Benar, kagak nyalain. Iya, benar, emang begitu, begitu. Nah, itu gimana caranya tuh? Nah, itu dia, Cing. Ini banyak banget nih. Aneh kan juga sering ya di kelas-kelas mau pensiun. Ya, ini teman-teman penonton. Ini mudah-mudahan bisa kita sharing bareng. Terus udah gitu kalau misalnya nanti bisa dikasih tahu ke buat saudara-saudara kita yang mau pensiun ya. Ini harus kita penting ini banget nih, kita hitung-hitung dah. Karena gini, kita biasa dapat gaji 10 juta, ya kan gitu ya. Nah, kita lihat nih, kalau kita baru mau pensiun 2 bulan, kadang-kadang nih pensiun mau 2 minggu lagi, seminggu lagi, baru udah belajar bisnis, Cing. Kan gitu ya, baru mulai bisnisnya baru sebulan lagi gitu. Nah, ini teman-teman nih yang udah, nih semua di sini pebisnis ya, kita tahu ya. Yang namanya bisnis itu kan kagak gampang ya, Cing. Ya, ya. Gampang sih mulainya, Cing. Kalau ada modal mah gampang. Gampang. Dapetin labanya, istilahnya. Yang kita butuh waktu, kan gitu ya. Butuh waktu tuh dapetin laba. Apalagi labanya yang kita pengenin tuh yang 10 juta. tadi gitu. Nah, makanya kalau kalau misalnya yang pada pada mau kerja gitu, dicek dulu itu bisnis yang dipengenin kira-kira dapat 10 juta itu berapa bulan itu dapatnya itu, cing. Kudu kita analisa dulu, istilahnya kita ya elah, tinggi lagi nih kita analyze, analisa. Kita melakukan analisa dulu bisnis yang mau kita mau pada pas pensiun, kita mau bisnis apa nih. Misalnya bisnis aneh juragan, waktu itu pernah jadi juragan kambing, istilahnya jadi juragan Weh, elah, kambing, cakep pernah. Tuh. Ya iya, kita tanya, cing, ini kalau jadi juragan kambing, kalau kambing aneh istilahnya 20 biji itu istilahnya sebulan aneh dapat bagi hasil berapa duit? Nah, kan kita tanya sama yang punya. Lah, cuman dapat paling paling sekitar 1 juta sampai 1 juta setengah, Bu, gitu bersih bersihnya. Iya gitu lah, 20 biji, iya. Nah, kalau gitu, kalau kita mau dapat 10 juta kudu berapa kambing? Kambingnya. Iya kan begitu ya. Ya kita hitung dulu. Kalau emang belum bisa, berarti kita istilahnya satu, jangan, kalau yang masih muda nih, kadang-kadang kan kita masih muda nih, belum waktunya pensiun udah pengen pensiun dini. Nah, kalau pensiun dini boleh, cuman dihitung dulu sampai duitnya cukup dulu, sampai bisnisnya bisa tadi ngasilin duit sampai 10 juta. Jadi pindah kapalnya gampang deh, cing, gitu. Iya, benar. Jadi istilahnya ada yang istilahnya perhitungan kalau kita mau pensiun begitu, Cing. Kalau kagak, akhirnya duit pensiun yang kita pakai buat makan tabungan, cing. Kegerus satu duit ya. Pensiun. Iya, kegerus. Ibarat kata kita marut kelapa, gosok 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 lah, habis kelapanya, iya. Iya, makanya kalau misalnya emang teman-teman nih pada mau pensiun, kan kadang-kadang kita mikirnya cuma gimana ntar usaha gampang dah, usaha gampang-gampang, usaha. Tapi dihitung gitu, dihitung gitu. Bisnis yang kita pengen, kita teliti dulu. Kan ada yang mau bisnis mie ayam, ada yang pengen bisnis martabak, ada yang pengen bisnis lele, ya kan? Benar. Itu ditanya. Jadi kalau misalnya sama orangnya yang udah pernah, ini kalau bisnis lele mau dapetin duit 5 juta tuh berapa duit? Eh, berapa lama nih ngasilinnya? Setahun misalnya kayak gitu. Wah, berarti kalau sebelum setahun aneh kagak dapet dong duit 5 juta. Kagak gitu. Lah, berarti kan kita kudu nyisihin duit ya, Cing, ya. 5 juta kali setahun dulu ya, Cing, ya. Gitu ya udah ya begitu caranya. Jadi kita sisihin dulu tadi duit, begitu nabung atau enggak duit pensiun kita buat buat itu dulu, buat biaya hidup pas kita lagi sampai dapat duit 5 juta. Oke, Ko Reni, cakep. Ini sesi yang pertama udah kelar. Kita pengen sapa nih dari teman-teman yang sudah join di acara Lendang Betawi. Dari Bang Azhar ya, dia aktif banget kok. Kita bacain ya, Po, ya. Duit pensiun aja dipakai senang-senang aja, Po, daripada karena rugi. Datanya nggak nyampe 6% loh orang yang pensiun berhasil bisnisnya. Loh. Ih, bener, Mbak. Benar. Benar. Bener banget ya. Bener banget. Ini maaf maaf nih, tesis aneh ceritanya. Cing, begini-begini Oh, kita gitu. pernah nulis tesis kita. Ih, tesis aneh pensiunan. Ini kita kita itu ya tadi pakai data. Jadi emang benar begitu, karena kagak ngitung tadi, Bang Hasan. Jadi kita kagak tahu tuh berapa duit sih sebenarnya bisnis bisnis yang kita pengenin tuh ngasilin duit yang sama sama kita dapat gaji. Kan gitu. Gitu. Ada yang pernah mau bisnis ayam, kita hitungin, Cing. Contohnya kita, ini dikasih tahu, ini ayam nih pokoknya menguntungkan nih, hati-hati nih sama orang yang nawar-nawarin, bener baik-baik deh penonton. Dia kan nawarin kayak gitu biar dia laku ya, franchise. Bukan kita nggak boleh, boleh. Cuma dihitungin. Tuh franchise Hati-hati, ya. Bisa, iya, bisa dapat segaji kita itu berapa tahun. Nah gitu. Nah, selama kita belum nyampe situ, kita makan pakai apaan? Nah, anak kita masih makan. Kita masih makan. Gitu, Cing. Nah, itu nentuin tuh gajinya. Jadi kalau nentuin gaji bisnis adalah dari keperluan kita bulanan tadi. Oke, Keperluan kita berarti, bulanan tadi. Kalau saya tangkap nih, Po, kita hitung dulu gaya kebutuhan dari keluarga kita, kebutuhan pokok ya. Pokok ya, kebutuhan pokok ya. Ya, kita kan, iya kan kita mau bisnis kan pengen dapat duit buat ngidupin keluarga, Ci. Nah, sekarang kita tahu dulu lah, perlunya berapa ngidupin keluarga kita. Begitu, Cing. Nah, itu langkah pertama. Langkah kedua kita tahu tadi marginnya berapa. Marginnya ada 50%, ya kan? Kita butuhnya 10 juta, kita usahanya kuliner, untungnya 50%. Ya berarti targetnya berapa nih kita nih? Biar dapat 10 juta sebulan laba. Ya berarti tinggal kali 2 kan gitu. 100%-nya omsetnya. Berarti 20 juta kudu nyampe tuh. Kalau kagak dapat 20 juta omsetnya sebulan, ya berarti dia kagak dapet tuh 10 juta. Kurang Nah, pasti. Berarti kalau targetnya nggak masuk, ambil yang sedapatnya aja. Ya mau nggak mau deh, Cing. Begitu. Nah, kalau mengambil dari gerus modal, kalau gerus dari modal, ya ntar ke gerus tadi yang lama-lama hilang, lama-lama hilang tuh ke gerus. Begitu. Ya, itu yang kita itu. Kalau emang istilahnya, wah, kagak mungkin nih begini, ya mau nggak mau kita kagak kejar tuh baru marketingnya tuh. Ibarat kata tidur 3 jam sehari, oke dah, kagak apa-apa, yang penting kejar. Aneh bisa, Po, dari 10 juta ke 40 juta bulan depan lo, cakep. Kita mampu loh, Cing. Kita mampu loh sebenarnya. Cuman kan iya gitu, sebenarnya mah kita mampu kalau kita niat mah gitu. Iya. Tinggal memang Niat mah mampu. Segala sesuatu kan diatur ya, Po. Ya. Iya, semua diatur. Ya, sama gitu, kalau diatur. Tagline-nya Lenong Betawi, semuanya diatur kan gitu loh. Bisnis Iya, semua bisnis diatur juga, keuangan diatur, semuanya diatur. Dampaknya kan kalau nggak diatur bisa berantakan. Uang nggak diatur juga berantakan juga. Berapa aja uang yang kita punya nggak diatur, boncos juga kita. Apapun yang Omset bagus kalau nggak diatur juga babak belur juga. Jadi semuanya diatur. Nah, nanti kalau ngomong soal atur-aturan, kembalikan ke orangnya, Bu. Ya, ke orangnya. Iya. Iya, benar. Kalau pengen belajar hitung-hitungan sama Po Reni, caranya itu, Po. Caranya sama kalau kita kan punya kelas, ada ya kelas. Kita di saung kadang-kadang kita bagiin gimana cara ngitungnya. Cuman emang yang namanya ngitung beginian tuh kagak bisa sebentar kan, Cing. Ya, banyak banget yang dihitung kan gitu ya. Nah, itu kita punya kelas itu emang kudu sehari, 2 hari, 3 hari kita ngitung dulu di awal. Habis itu baru kita iniin. Nah, kalau misalnya cuma ngomong begini emang kita belibet ya, kita sampai aneh matanya kelip-kelip juga, gimana ya caranya ya biar jelasin gitu ya kan? Nggak kebayang ya. Kagak kebayang. Nah, kalau di istilahnya kita ketemu, biar kata di online juga gitu kan ya, biar kita kasih tahu no hitung-hitungannya, kita pakai belakangnya pakai istilahnya papan tulis gede. Papan Kan tulis gitu. Ya. Iya, terus kita coba tuh atau coba Citu apa yang sahabat yang satu berapa duit, yang sahabat satu berapa duit marginnya, jadi terus butuhnya berapa duit gitu. Nah, itu baru tuh dia ngitung sendiri. Kita buat dia ngitung sendiri di kelas itu. Begitu. Nah, itu kapan acaranya, Po? Hah? Kapan Ada sih acaranya? pengennya, Cing. Ada rencananya, Cing. Kalau emang pada mau, kan kita juga pada mau. Itu tanggal 14, 15, 16 online, Cing. Jadi kita juga 3 hari. Biayanya juga ke, iya, tiga Lah. hari ntar. Jadi Lama juga 3 hari. 3 hari, tapi kan sehari 2 jam, Cing, cuma. Oh, 2 jam Kalau dong. nggak ngebul. Kirain sehari ya ada lah. Kalau kagak ngitung duit ngebul banget, Cing. Ngebul. Ngebul, aneh juga ngebul. Gitu. Malam lagi kita udah santai-santai. Oh, Kita malam. bisa, ya kan, kita bisa bisa gitu ya. Berarti kalau 2 jam dah. Berarti kalau pesertanya boleh laki bini dong, Po. Kalau aneh mah saranin laki bini. Ntar satu laptop laki bini, serah dah. Iya, Pokoknya kalau gitu, lakinya biar bisa doang, hitung bininya bareng. Kagak, kan repot juga kan gitu loh. Kalau bininya doang, lakinya kagak juga repot juga, harus dua-duanya harus ikut. Supaya apa? Kalau bisnisnya berdua, ya berdua kita ngitungnya. Berdua. Gitu sih, Ci. Iya. Kalau bisnis sendiri? Gitu, Ci. Kalau Sendiri? Bisnis sendiri ya boleh, boleh sendiri. Gitu. Boleh. Nggak apa-apa Ah. juga. Tapi disarankan ajak pasangannya supaya Iya, biar sama-sama. tahu. Ya kan kadang-kadang begini nih, Cing. Kadang-kadang nih di training tuh kadang-kadang kita bapak-bapak nih. Nih kan aneh sering banget ya, apalagi di tempat pensiun nih ya. Apa di tempat bapak-bapak. Kita suruh ngitung berapa keperluan bulanan keluarga. Nah, dia bilang gini, "Lah, Bu, yang ngatur bini aye," begitu. Nah. Bapak, nah makanya berapa bapak berapa puluh tahun kagak tahu, Pak, berapa butuhnya. Kagak. Nah, ketahuan bapak cukup kagak cukup, bini bapak suruh cukup gitu. Jadinya akhirnya kan kita perlu tahu dari bininya berapa dia butuhnya, berapa ininya. Jadi akhirnya jadi tahu semua berapa keperluannya. Pas dilihat tuh kan kagak cukup, lu mah kagak percaya gue bilangin gitu. Jadi biar tahu. Gitu. Nah, butuhnya segitu. Segitu ya. Iya, butuhnya 10 juta, jangan 5 juta, pokoknya cukup kagak cukup dah gitu ya. Iya. Kita cari dah, usahain bagaimana caranya nih berdua biar dapat 10. Berarti 10. Bulan Juli ya. Juli tanggal bulan Juli 13. 14, 15, 16 dah kita rencanain. Lah itu kayak Yaumul Bid itu puasa pertengahan. Pertengahan. Iya. Ini bulan iya, Maria. Kita agak itu pertengahan dah. Iya. Dah. Jadi biar ada ntar infonya lebih lanjut. Ini kan baru istilahnya baru kita ini ya pengen-pengenan ya. Nanti kan gimana ntar lihat di sosmed aja dah gitu. Gimana ininya. Gimana. Itu dibatas nggak orangnya, Pok? Kagak. Aneh mah siapa aja yang mau dah sekarang. Gitu. Siapa aja ya. Kagak dibatas lah, siapa aja yang mau silakan. Gitu. Ntar info-infonya ntar lihat di sosmed aja dah. Gitu, kira-kira. Begitu, Cing. Ada yang tanya iya. Ada yang ditanya? Kita lihat dulu ya. Ya. Rada ngebul ya? Rada ngebul perasaan ya? Rada ngebul kagak sih? Aneh perasaan rada ngebul. Itu deh, kalau ngomongin duit, duitnya nggak ada. Ngopi dulu. Ngopi ya? Ya cakep juga. Gue kopi juga nih, Pak. Gue bawa kopi nih. Iya. Ngopi. Aneh ini. Kalau lu ngopinya air kopi lo. Bukan ngopi. Iya, gua ini pengabdi sasetan. Pengabdi sasetan. Aneh. Jadi kopi juga kopi saset, Cing. Gitu kopi aja. Saset. Bukan ngopi, minum air kopi gitu. Oke, ya, Encang Cing Babe, Po, Abang semuanya yang sudah join di acara kita Lenong Bisnis. Terima kasih atas waktu untuk ngobrol-ngobrol, melihat kita berdua. Semoga apa yang kita omongin ini bisa memberikan muhasabah buat diri kita, khususnya buat saya pribadi dan juga Po Reni ya, Po. Kita kan nggak bukan ngomong doang, kita masih ngejalanin ya. Iya. Masih belajar. Jadi kalau orang ngomong doang, dosa tuh, Bo. Ngomong pinter banget, ngelakuin lakoninnya kagak, ya nggak boleh. Itu nggak boleh. Iya, beneran. Nah, ini Po Reni memang sudah berpengalaman kan, jawara aja ngatur duit orang. Iya, lalu jejungkiran balik, Cing, kita. Makanya cari cara yang cakep gitu loh. Kan ada tuh banyak rumus-rumus. Aneh cari yang cakep aja deh, bagaimana caranya yang penting duit aneh kagak hilang dah. Dia makanya yang aneh ajarin gitu, yang simpel lah gitu, yang nggak pakai ngebul banyak gitu. Iya, gitu, Cing. Ini aja ngebul kita. Biar kagak ngebul nih, Cing. Aneh mau cerita nih, Cing. Ya, kita cerita. Cing, kan Cing tahu aneh demen banget sama capi. Demen banget sama capi, tau capi. Iya. Sampai punya punya aneh. Ya, perasaan lu ngomong doang capi nggak pernah kirim ke rumah gue. Lah, kan udah gue kasih di Facebook kalau lagi panen capi. Mari. Ongkosnya mahal kalau sono. Ya, emang capi jarang-jarang kok ya. Iya, kenapa coba, Cing? Kenapa aneh suka capi, Cing? Hah? Soalnya, kenapa, Cing, capi itu buah yang bermanfaat, Cing, buat aneh, Cing. Ngilangin stres. Lah kan capi nggak bisa dimakan sebenarnya, Pak. Cuman diumet-umet doang. Iya, tapi dia tuh nih penonton, jangan salah, capi tuh buah ngilangin stres. Kalau kita mau buka diapain, Cing? Digencet dibanting kita. Dibanting pintu. Kalau aneh dibanting, Cing. Jadi dibanting. Kalau aneh kesel aneh banting aja, dah itu ngilangin stres buat aneh. Gitu, kalau gue gencet di pintu tuh, biar buka. Gencet di pintu tuh capi gitu. Gitu dibanting. Karena tiap hari aneh ngurusin duit, Cing. Kayak pisau kan dibelahnya kan. Ya, orangnya ini teratur banget gitu. Teratur amat aja, Cing. Nyari pintu di kebun mah susah, Cing. Aneh kan di kebun. Diangkutin tuh capi. Banting bae gitu. Iya. Jadi gara-gara aneh ngomong soal capi, Wak. Iya. Iya. Capi emang enak banget. Enak. Mood, sayangnya nggak bisa dimakan tuh bijinya ya. Dimut-mut doang ya. Iya, dimut-mut baik. Itu dah. Jadi ntar kalau penonton nih ada yang stres, cari dah tuh capi, bantingin dah tuh semuanya. Lumayan lega kita gitu ya. Kagak usah pusing masalah duit. Ntar kita diskusiin lagi dah kalau masalah duit mah. Istilahnya begitu. Cakep. Kira-kira, Cing. Kira-kira paham kagak tuh, Cing, tadi tuh? Yang pertama berarti apaan dulu tuh kita? Tentuin gaji bisnis, gajinya kita. Tentuin dulu kebutuhan kita berapa. Benar. Satu, nentuin dulu kita butuhnya berapa. Tadi Ada apa namanya, bilang misalnya butuhnya 40 juta misalnya gitu. Boleh-boleh Oh, aja, Kang serah-serah kita. Kalau Kang Rauf Kang kenapa Rauf. 40 juta? Paham tuh. Gue paham Nah, banget. Kang Rauf. Nah, ntar Kang Rauf nih, nah, ntar itunya berapa tuh marginnya, persentasenya, gitu. Syukur-syukur 50% ya kan? Dia Syukur-syukur 50%. Kok kan per dia, per mobil. Nah, makanya. Nah, berarti kan untungnya gede no. Ya, berapa duit banget. Misalnya? 50% misalnya ya. Berarti kan targetnya Kang Rauf cuma 80 juta, Cing. Cing, ya kan? Gampang. Gitu aja. 80 juta dah sebulan kudu dapet tuh omset. Gitu. Udah setengahnya bagi gitu. Itu gampangnya dah. Gampangnya. Ya, cari gampang-gampang aja, jangan ribet-ribet ya, Po Ya ya. kalau di sini mah gampang-gampang aja dah. Iya. Ntar boleh jadi kita mau gajinya 100 juta lah boleh, Cing. Aneh maunya gaji 100 juta, Cing. Istilahnya sebulan. Lah boleh, kan kita mau. Nih kita nih ya, anak SPP apa segala macam. Aneh terus pengen nabung buat ntar kita umroh bareng sekeluarga. Lah boleh dah, Cing. Cakep, boleh, boleh. Nah, boleh. Di situ masukin aneh pengen pergi keliling dunia. Lah boleh, kan? Kita punya Boleh. Mimpi, iya. Iya. Kita taruh tuh di situ semua. Total-total berapa tuh cicilan tabungan aneh sama keperluan? 100 juta, Cing. Nah, kita kudu 100 juta. Lah kalau Seapa aneh tuh? bisnisnya Seapa? Itu cuma Eh, kok cuman cepet, seperempatnya. Seapa? Hah? Hah? Juta sebulan? Sebulan, Cing. Sebulan Wul, aneh pengennya. Si Pengennya. owner Lah, boleh. Coaching. Begitu. Iya. Lah kan mimpi kudu tinggi, Cing. Mimpi kudu tinggi. Pas Kagak pentop. apa-apa kalau mimpi mah kudu tinggi. Mimpi kudu tinggi, Cing. Iya. Kalau Ah. seandainya nih ya, kalau seandainya aneh jualan, istilahnya jualan ayam bakar seperempatnya, berarti kan aneh kudu kali 4, Cing, kudu dapat 400 juta, Cing, gitu. Istilahnya kan kudu 400 juta dapatnya, gitu. Benar. Caranya, Benar. gitu. Oke, ini udah tinggal 10 menit katanya. Oh, nentuin marginnya gimana nih? Katanya Bu Enggah Hindu nih, ini aneh nih, sahabat aneh di Depok. Nentuin marginnya. Ya, Ya, nah, Bu Enggah, cara Oh, enggak. nentuin marginnya dicek tuh kita jualan apa, ya. Terus itunya biayanya berapa. Itu sebenarnya kemarin ada di kelas yang sebelumnya juga ada. Nanti detailnya begitu. Misalnya kita jualan ayam bakar nih saya. Nah, satu potong ayam bakar tuh ayamnya berapa, kecapnya berapa, ininya berapa. Nah, itu berapa kita nentuin tuh semuanya. Berapa sih biaya modalnya semuanya gitu. Jadi kita tentuin tuh biaya modalnya berapa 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 ininya, bagiannya berapa persen. Begitu caranya. Jadi minimal hitung modalnya dulu dah. Gitu, ya. Itu caranya. Ntar kalau misalnya memang ntar kita perlu hitung-hitungan detail, ntar gampang dah gitu. Oke. Gampang ya. Sekarang kita kan ada kuis tuh, Cing ya. Nah, jadi Kuis apa lagi sih, Po? Ya Allah, udah sering-sering masih main kuis-kuisan aja. Ada kuis. Ntar kan tadi kita kalau kita mau ngitung-hitungan lagi gampang dah, Cing. Ntar tengok ya di FB kita ya kan, FB-nya Encing Kus Lutfi, terus di web kita, web saya Renika Asuri ya kan, begitu ya, ada pokoknya web kita tuh Renika Asuri, FB-nya Encing Coach apa sih, Cing? Apaan sih? Lutfi Masud ya, Masud, deh enggak, Cing ya? Ya. Gitu. Nah, ini kita pertanyaannya ada dua. Ya. Tadi Apaan yang udah tuh? Dengerin. Ya. Satu. Satu. Sebutin nama webnya aneh. Webnya. Yang tadi kita sebut Reni Kasuri. Salah. Salah. Ya udah begitu dah. Webnya yang tadi kita sebut. Sebutin webnya, Kasuri. Lah, lagi. Lagi. Lah, lagi dah. Ya udah itu dah pokoknya. Ya, itu ya satu. Ya. Sama FB-nya Encing Coach apaan? Itu yang pertanyaan pertama. Yang kedua tadi, buah apaan yang gua paling demen? Dah begitu. Ya, Buah entar apa jawab yang gue paling yang paling demen? Tadi gue demen. Iya. Tadi diceritain ya, yang dibanting-banting ya. Yang dibanting-banting tuh ngilangin emosi aneh, ya nggak? Jawabannya, Cing, taruh di IGTV. Langsung ya. Siap abis tayang ini nih, ntar kita tayang kan di IGTV, ya kan? Siapa jawaban paling bener sama paling cepet yang dua aneh kirimin dah tuh ke ituan gitu. Yang sama benar gitu. Dan yang paling cepet. Ya. Yang paling bener, yang paling cepet. Web aneh sama FB-nya Cing Coach. Apaan nomor satu, yang kedua buah apaan? Gitu, Cing. Kita taruh di IGTV yang paling cepet, yang paling bener. Dua orang kita kirimin tuh tas Betawi, tote bag dari Mbok Yuli. Gitu, Cing. Tas doang, Pok. Gitu. Apa isinya nggak? Ya mudah-mudahan nih ntar kita ngarep yang ke depan kita banyak sponsor ya, biar banyak lagi ya, Cing ya. Tenang, Gitu, amin, Pok. gitu ya. Tenang, insya Allah Iya, begitu. Ada sponsornya bulan depan. Bulan depan ya, kan udah masuk bulan Juli ya. Iya. Ngomong-ngomongin buat minggu depan nih, apa yang mau diangkat, Pok? Temanya, Pok? Minggu depan tuh kita pengen, ini kan banyak banget yang nanya sama Ane ya. Pok, bagaimana sih caranya, apalagi hari gini dapetin modal bisnis, Pok? Begitu. Modal Kalau perlu bisnis. juga ya, iya, gimana dapat modal bisnis, apalagi yang syar'i bagaimana caranya, gitu. Ya udah kita bahas dah, gitu. Ngomongnya udah fokus ya ke syar'i ya. Iya, mau ngembangin bisnis gimana nih, mau mulai bisnis tuh gimana dapat modalnya, gitu. Ya udah deh kita omongin itu. Kalau pengen tahu ke rumah Cing. Gue aja. Iya, Cing. Iya. Dengar-dengar nih aneh romannya, Cing punya project ya, kagak ngajak-ngajak aneh. Apaan sih? Itu project apaan tuh? Yang Cing buat aja, jelah. Iya, nih kurang dikit lagi nih. Aja. Aneh udah dapet nih, kagak Yang ngajak-ngajak. denger apaan yang lu denger? Yang gue denger tuh yang buat program UKM. Apaan? Oh iya nih. Aneh kan UKM kagak diajak-ajak nih. Lu Apaan? Tan? Banyak, udah kaya, kuponnya lebar banget. Ya amin, alhamdulillah. Kaya, Banyak tangannya dua, nyumbangnya, aneh, banyak alhamdulillah. kelincinya, banyak pohonannya, semuanya ada di tempat lu, Pok. Amin, amin dah. Iya. Kalau gue mah, Mana, Cing? Kalau pesan dari guru gue ya, lu itu harus bermanfaat buat orang lain. Nah, kira-kira apa sih situasi saat ini nih yang bisa memberikan manfaat buat orang? Kan gitu, Pok. Duit pas-pasan, kan gitu loh. Mau coaching, kagak ada duitnya. Tapi pengen coaching, kan gitu. Iya. Gimana jadi, Cing? Nah, jadinya saya nih, saya sama ada sahabat saya nih, tiga orang nih. Kita bikin tuh, bikin tempat atau wadah untuk berbagi atau konsultasi khusus untuk UKM. Itu free, Pok. Wah. Free. Gratis beneran, Cing? Pakai kebayar. Ya, alhamdulillah dah. Kita UKM senang. Karena apa? Terus gimana? Karena kita punya niatan membantu. Membantu supaya para pelaku bisnis di level UMKM itu punya wadah untuk berkonsultasi kepada Gratis yang tuh, Cing, ya, beneran ya. Elah, Boleh gratis. tanya-tanya. Gratis. Boleh Serius, gratis. tanya-tanya. Gimana Gratis. tanyanya? Hah? Tanya-tanya gitu ya. Tanyanya Ya, bagaimana ntar, caranya? Ntar kan sebentar lagi nih. Insya Allah, mohon doanya ya, Pok Reni ya. Kita mau ini mau grand apa? Grand launching apa? Grand launching ya? Ya elah. Hah? Grand Bahasa grand launching, lah, grand launching. Insya Allah kita mau grand launching sekitar bulan Juli. Sekarang sudah tahap finalisasi. Kita lagi review apa yang memang perlu di-improve dari kita punya websitenya. Insya Allah ya awal-awal bulan lah kita siapin, kita berikan fasilitas khusus untuk pelaku UMKM untuk bertanya, untuk berkonsultasi tentang apapun masalah yang dihadapi di situasi saat ini. Free. Gratis ya, Cing, ya. Alhamdulillah. Gratis. Iya dah. Gitu. Ntar pokoknya kabar-kabarin deh, Cing, Hah? di sosmed. Iya, Biar pokoknya bisa tahu temen-temen selama ya. Proses grand launching, gue akan bercerita tentang visi, misi, dan value-nya kita. Tuh, secara bertahap tuh, sampai menuju grand launching. Itu, Po. Insya Allah. Iya dah. Po ini ikutin ya, Po, ya. Iya deh, insya Allah dah, aneh mah ikut. Aneh kan UKM, Cing. Aneh kan UKM. Jadi ntar kita ngikut, tanya-tanya. Lu kayak yang Kali duitnya ya. Banyak, Po. Ya, amin. Duitnya banyak, omset. Ya nggak? Omset. Bye-bye. Gitu, tuh, Po. omset. Insya Allah. Iya dah. Ya, sekitar Aneh bulan doain ya, bye-bye mah. Pertama atau minggu kedua itu sudah kita publish ke masyarakat supaya mereka antusias untuk mungkin ke tempat kita. Ibarat gitu, Po. Kita punya rumah, ada halamannya, ada ruang tamunya, ada ruang dalamnya, ada ruang makannya. Jadi tamu yang datang itu boleh masuk ke mana. Silakan masuk ke rumah kami. Apa namanya rumahnya? Rahasia. Nanti Ya elah, rahasia depan. Amat, cicing. Ke depan kita akan ngasih tahu rumah kita apa namanya. Gitu. Terus, Ya, doain dah kalau yang baik-baik mah mudah-mudahan lancar. UMKM. Itu, Po. Mohon doanya, Po, ya. Doain Ah. lancar biar kata kalau buat Amin, kita semua mah itu ya. Udah gitu, Cing. Sip dah kalau gitu mah buat UKM. Udah nih. Iya. Ada lagi kagak? Tanya Cing. Cing pengen tanya apa nih soal duit tadi? Tadi Cing udah tahu ya, begitu ya, gitu ya. Iya. Ini kurang berapa menit lagi nih kita, Cing? Nah, Kurang udah. dikit lagi ini. Ah. Kurang berapa? Emang Nah, ini pokoknya kurang berapa? Mau nggak pakai waktu. Nanti nih temen-temen nih, ntar nah, Cingkos punya tuh, ntar tanya apaan aja gratis. Ntar caranya bagaimana kita juga nggak tahu. Ane juga kagak tahu, ntar dikasih tahu ya, Cing, lewat Facebook sama ini Nih, aja, IG ya. Kita ya. Mohon maaf nih, kita hitung-hitungan aja ya. Kalau konsultasi dengan bayar kira-kira Wah, kira-kira aja. Mahal kali. Iya, kalau Pak Redi kan udah level OJK kan gitu. Ya elah, pakai Udah level kelasnya kelas doktor gitu loh. Level doktor. Amin. Lah, tinggal pantun tuh katanya udah tinggal sedikit, dikit ya, tinggal 2 menit gitu. Silakan Udah, pantun Cing. kok. Ya, pantun lah. Pokoknya jalan-jalan ke pasar Minggu. Sampai ketemu hari Minggu. Minggu lagi. Sampai ketemu hari Minggu lagi, kita ngomongin modal bisnis bagaimana caranya yang kita istilahnya sesuai syariat, insya Allah besok gimana caranya begitu ya. Iya, insya Allah Kita ngomongin deh ketemu tuh di minggu dapetin depan modal gimana ininya. dengan tema yang berbeda tentang modal tari ya, Pak, ya. Bagaimana Insya Allah ya. caranya dapat modal dah gitu. Sekarang banyak Oh, banget nih orang caranya. gimana. Tapi jangan sampai kejeblok nih, banyak yang kejeblok. Begitu nih, jangan sampai kejeblok cari modal bisnis. Jangan jadi masalah di kayak gitu, istilahnya begitu. Mudah-mudahan kita hari ini manfaat. Kalau rada ngebul ntar kita ketemu lagi gitu ya. Kita bikin ntar kita yang lebih bisa ngitung-ngitungan gitu. Ya mudah-mudahan ntar kita masih ada usia kita ketemu lagi dah. Amin, Gitu. iya. Buat teman-teman yang sudah lihat di acara kami, acara Renung Bisnis, terima kasih atas waktunya dan perhatiannya. Semoga apa yang disampaikan Pora ini itu ada manfaatnya dan kita benar-benar lakonin. Dengar gampang, lakonin yang Jangan susah. lupa jawab Dan tuh, ntar ya. Pak, jawab IGTV ini biar dapet tas ya. Tas jingjing. Ya. Jas jingjing tuh, Bunga jangan lupa ya, ntar jawab di IGTV. Reni, Nah. kan tadi kita ulang mulu ya, renikasuri.com istilahnya begitu ya. Pokoknya begitu dah gitu. Oke. Ya. Oke, Pak. Oke. Mantap, Pak, ya. Ya. Ah. Ya. Ya, Sehat-sehat, sehat-sehat penonton Banyak. semuanya. Makasih. Ntar kita Tempatnya. ketemu lagi hari Minggu. Terima mohon maaf yang baik Mohon maaf lahir batin. dan kita ya, Pak, ya. Iya, Bener ya, Pak, ya? Stay tune, stay tune. Iya. Terima Makasih kasih. penonton. Assalamualaikum. Jangan bosan sama kita ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai Dah. ketemu lagi minggu depan. Dah, sama-sama Bang Ga. Makasih. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, Ane pamit ya. ya, pamit. Ane pamit. Ya, Sampai salam ketemu lagi kita buat Minggu. laki lu ya, Pak, ya. Salam buat laki lu ya. Ah, Waalaikumsalam warahmatullahi. Ya, salam juga buat Jawab. Umi ya. Ya. Iya. Ya, salam. Iya. Waalaikumsalam warahmatullahi.